bukhuk song. Onek dini pore tini. So guys, bahai tongbai lai jotoni bayap song takhuk tei bukhuk song. So onek dini pore tini haino hai live stream phaikha norokni bwskango. Bahai tongbai lai, please kisa comment khe saka de. Ani voice clear da, omo ang chat filter top message. Tom Hi, hello, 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 guys. Bahai tongbai lai, please kisa, oi, baba, mobile hola tei sa. So, dear friends, Simon Marak, hello, Simon Marak. Bahai tong, please kaise hai bataiye. Thank you so much. Hello, Lana. Welcome, guys. Welcome all of you. Bahai tongbai lai, onek dini pore tini ang live stream o phaikha. Actually, ang tini miyao nogo sokpaio ani parao. Hinkhe just norok baksa tini kisa kok lam salai nai gana hinoi. Ani voice clear da tong? Please, ano khe sagade ani voice clear da tong? Ani voice clear da? मेरा voice clear है क्या? जो भी है, please एक बार बता दीजिए। Ani voice clear da? मेरा voice clear है क्या? Okay. So guys, कैसे हैं आप लोग, बताइए please, all of you friends, आप लोग कैसे हैं? So bahai tongbai lai joto ani viewers song, please comment khaidi sakha tong hai dara hor kaham mai chakha de. Ang to mai cha, ang to, Lana ji, ang to mai to chaya kho, hingkai tabuk mai songwi tongo. Hingke ang tabuk no kisa tugui musi phai drop. So guys, please sabsa o phaikha ani live stream o belai no hambai. Onek dini pore tini ang live video khlaikha. Norok bwsa kwrwngkha, norok kok sanani bagwi. Nwng phuji de dara? Phuji to phuji de abo ta ang tabuk ani ang kisa ang sawi maya live video ni bisingtwi. Hai diba, ano nakar de aboni bagwi. Clear no, onek din ni pore nono tini se nuk se, belai no hambai nono, ang onek din ni pore tini live video phaio, tani mane live video phaijaya balokha, ang video rokbo swnamjaya balokha. But tabuk osto osto khe ang chaitoknai, kaham kaham video, kaham topic ni tubuya kwlai norok bwskango norok bai kok sanani bagwi. Hingke ang miyao no nogo sokpaio, ani ang je jaga tongmani o jaga ni nogo miyao no ang sokpaio. Hingke tabuk kwrwngnai ang norok baksa khipi ang kisa tini nogo tongo. So norok bahai tongbai lai sagade please, Lana tai Simon, kaham no tongdara. Yes, ang kaham no tongo Simon Marak, nwng bahai tong sagade de. Hingke Lana nwng bo please comment khaidi bahai tong. So all of you guys, thank you so much joto ani all dear friends song, ani all viewers, subscribers song, ani live stream phaimani bagwi. Belai no hambai norok joto viewers, takhuk tei bukhuk songno please comment khaidi. Sabsa bo tong ani live stream o ang baksa kwrwngwi sabsa bo tong. Norokni comment maha khe belai no khusi wngnai. Hingke Lana song ang tabuk duty o si dara, okay, kaham kok no. Nwng tomo tomo job khlai, please sagradi ano. Nwng tomo job khlai, hingke duty o hingke ba nwng nini first priority hingke duty se wngnai, hingke ba nwng duty no kaham khai, ha? Hingke kaham khe no khailai di. Okay, it's okay, kok kwrwi. So, dear friends, viewers, please comment khaidi sabsa tong ani live stream o. Onek dini pore tini phaimani ba, norok bwsa kwrwngnai, norok bwsa kok thani sanani hinoi. So, viewers, tai all of you viewers, hingke tabuk char jona, only two persons wng tongo, hingke three viewers, belai no hambai ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. So, sabsa phaikha, so please comment khaidi, tabuk chini takhuk Lana simi se comment khai tongo, hingke chini Simon Marak comment khaikha, tei all, tei je baki rok please like khai, like khaidi ani video no. Tai jodi channel no subscribe khai, ba subscribe khaidi ani channel jodi katal hingkai. Sabsa tong please comment khaidi, norok comment khai kai ang ekdom kok sanani bo tong hai jani sajin kok saimiya hai jebana norok ni comment maha khe je kok satoknai. So please comment khaidi sabsa tong. All guys, viewers and all dear friends song. Sabsa tong please kita comment khai kani. Sabsa tong ani live stream ang bwsa kwrwngwi tong. Jotto viewers jotto takhuk tei bukhuk jone belai no hambai ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi please, phari chwng tini ani live stream ni bisingtwi kok thai thani salainai ani video ni bisingtwi norok bwsa kwrwnglainai tini. Hinkhe sabo sabo tong, norok jotono comment khe khe nini comments ni mutabik kok ma salai khe belai no kuching nai. Onek dini pore jeno tini ang live stream bo phaio. Hinkhe kisa jora kesep ni bagwi ang live video bo tongwi maya. Khibi rogo hinkhe kisa jora bo kesep tongo hai jebo na nijini kisa alada alada samung tongo ba. Hinkhe tabuk kisa ang tabuk nogo phaijak kisa jora bo ang free wngnai. Hinkhe aboni bisingtwi norok bo kisa ang kwrwngnai. All dear friends song, please norok kisa comment khai di. Bike chalok ma rang khaisi do. So, DD Sitara, okay, Tiprasa Mithun live. All friends, zero viewers. Borok phai ang bwkha bo khap miliya hai bo. Hello guys, so thank you so much, thank you, thank you, joto phainai ano all your friends song. Live video phai bara hai sing khna. Views phai ang thang ta. So guys, dear friends song, only one viewers, belano tomo hai security guard se tara, acha, acha, security guard se na. Okay, kok koroi, security guard phano bo jaga o nwng, bo jaga o nwng tabuk sagrani do, security guard to, thik ase bo jaga o. So kok koroi ani la ambo tini onek dini pore live stream o phai hwnkhe ani ro borok rok bo ekdom mane YouTube bo recommend rohoi ang dokhana ani YouTube channel no. Buino recommend rohoi ang dokhana ta. Hinkhe phaide phaide to, channel khe surung samnai. Hinkhe tei ano all sab sab tong please comment khe de nwng mai rok chakha. Hinkhe Tiprasa ji comment kiya hai, kaham da tong? Yes, yes, kaham tongo. Hinkhe Mizoram o dara, ocha Mizoram o, ocha kok koroi. Hinkhe o jaga nwng bo samungo duty khai tong ba nwng, bo samung ni security guard ba. Hinkhe tei all dear song nwng mai rok chakha lana please sagrani ano. Mai mui rok mai rok chakha. Tai tong mui rok mai chakha nwng jeri chakha khe ba comment khai di sab sabo tong. All dear friends, please comment khai gari ani live stream o amo sa kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai nirok joto viewers. First like done, second like done eke. So, belai no hambai joto viewers. Hi, hello, hello guys. Bahai tong, please comment khaidi, sab sab tong, ani live stream bo belai no hambai. Onek dini pore tini ang live video phaikha, norok bwsa kwrwngnani bagwi, kok thai thani sanani bagwi. But norok jodi comment khaya, khaya hwnkhe ba, ma belai no to hwnai kok sathokya wngnai. Ang bo onek dini pore, tani bole tini ani YouTube no onek dini pore jokhon ang phaikha ba, kuno tos mani tabuk kisa recommend rohornani bo pogwi tongkha na YouTube no, borokno muitu ma khaidinai, daily no live video rogo phaiya khwnwi. Nwng chakha dara mosok, mosok bahan, musuk, musuk bahan bai. Acha, musuk bahan bai resa. Acha, kok koroi, kok koroi. Kaham kok no, chamani. Hinkhe, okay, kok koroi. Hinkhe tabuk rogo nwng nini duty o se nwng na. Acha, kok koroi duty o kaham khe duty khai di. Hinkhe all viewers song, please norok bo comment khai di, sabto o phaikha. Hinkhe Tiprasa saka hello, hi, tamo aswk mwnwi khe ba, okay, kok koroi. Hinkhe all of viewers, please comment khai di, sabto to ani live stream o abo se kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai joto bayap song, joto ani takhuk tai bukhuk song no. So, belai no hambai norok baksa lana saka, tamo musuk, tamo aswk mwnwi khe he mwnwi ya. Kok koroi, hinkhe mane actually ning je swimani no ang buji mani ebala, hinkhe amo khe ang word ulta khe sajak kha, hinkhe ang kisa mwnwi jak din kha tamo si do. Hinkhe tai mungsa ya, hinkhe all of you guys, please comment khai di, sabto to ani live stream bo ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai joto viewers. Takhuk tai bukhuk song no norok comment khai di, norokni comment ma khe belai no khuching nai, norokni comment se mutabik kok ma sakhe belai no chajaknai tani male, saching to busu kok sanai hai da na. Hinkhe tini phaidi chwng haino kok thaisa thaini kaham hamya chwng kok salainai. Hinkhe try khlai chwng joto mansa kaham kokno salainani bagwi. Ang bo jehetu onek dini pore kisa crisis jora ani bo, o jora crisis ni bagwi ang kisa busy tongmani bagwi live stream o phaimaya, hinkhe tini khe phaikha ang tabuk chai tongnai daily no live stream phainani bagwi. Lana Damar saka ang kisa kisa se koi mano. Ang kisa kisa, ang kisa kisa se koi mano, mane koi mano tar ang buji maliya tom saka nwng, Lana please kisa kaham khe swikhe, ang nini kono buji maliya ta. All of you guys please comment khaidi sab sabo tong, only four views, akai belai no afsus, four views to belai no tom sanai tabuk. Jehetu 20 views, 30 views, ya 70, 80 average tongmani tabuk jodi 30 views. Hinkhe belai no uanama singcha. So please bahai tongbai lai guys, norok joto takhuk tei bukhuk song comment khai di. Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai joto viewers. Kok thai thani tini comment khai koni sakang khai ayusu nakari. Hinkhe belai ang kok samani khanamai konai ani serai tamo TV gana o thangkai khanamai. Abo bagwi se Kokborok kisa kisa se mano da. Acha, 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 Kokborok nwng kisa kisa mano na. Acha, hinkhe nwng Debbarma, hinkhe nwng Kokborok ekdom maya diba? Hinkhe to bo language mansa nwng khai. Sagra dano nwng Debbarma to suyo. Kokborok, hinkhe Debbarma bo nwng Kokborok bo mana to nango hai diba na? Hinkhe all viewers song, please comment khai khe sab sabo tong. Hinkhe Lana, Lana nwng musuk bahan chao hai de, acha, Lana nwng musuk bahan chao hai de, nono sungwi tongkha Tiprasa Mithun. Hinkhe all viewers, all takhuk tai bukhuk song tai joto viewers song, please comment khai khe sab sabo tong. Ani ama Mijo Babu Debbarma. Acha, acha, nini ama Mijo Konika Debbarma vlog. Buphuru nogo phaikha sa mwnai. Hello, bai, bahai tong kaham da? Ang miyo no nogo sok phaio. Nwng bahai tong sakra de? Nini vlogs rok, nini YouTube channel rogo ang tabuk khai, mane actually YouTube channel rok haise hapjak liya khibi da. Hingke Facebook rok kisa habwi tongkha, hingke nini Facebook rok ang belai no naio. Nini reels, vlogs, amai rok ta. Hingke bahai tong bai sakra de kaham da tong. Ang miyo sok phaio nogo, hingke tabuk kisa din tongnai nogo. Kisa jora crisis ni bagwi ang video rok swnam maya wng tongkha, hingke mane swnamjak ya wngwi tongkha. Hingke tabuk chengnai suru khainai ang video rok teisa swnamnani bagwi content rok ang banogwi tongo, ready rok khlai tongo, content rok suya konwi swnamnani bagwi. Hingke tei bahai tong sakra de bai norok kaham da tong, tei takhuk tei bukhuk song only five, panch jon borok views wng tongo, belai no uanama singcha ani live video o kom se kom 40 50 jon borok views wngo continuously, hingke tabuk jodi se panch jon hingke belai no uanama singcha, please norok comment khai di. Hingke norok comment mutabik kok masa khe se belai no chanai, belai no tongthoknai, please sab sabo phaikha ani live stream bo panch jon viewers, only dui jona borok comment khai tongo tabuk, Lana wngkha, chini bai Konika wngkha, hingke Tiprasa Mithun wngkha, abo simi se comment khai tongo. Hingke joto takhuk tai bukhuk tong joto viewers song, please comment khai di sab sabo tong. Bai Konika, nwng bahai tong sakra de to, please. Hingke all viewers, sab sabo tong, please, bai, sakra de bahai tong, mairok chalaikha horni. Hingke ang to Tripura haste bo ang miya no sok phaio, onek dini pore after 7 month. After 7 month ni pore ang miya o sok phaio, hingke belai no kisa excited wngjak. Hingke tabuk kisa tini live video o phainani muchungo waisa phaiya waisa wng tongkha tani male. Hingke onek dini pore nogo phaio ba, hingke live video rogo phaiya konwi kisa koyekdin pore phainani hinwi chai tongmani ta. Hingke bai Konika toro tongkho ani live stream o, please sakra de to. Toro tongkho ani live stream o. Seven viewers, hi, hello guys, thank you so much joto ani all viewers, ani bai songno. Please comment khai di tini, ang onek dini pore live stream phaimani ba norok bai baksa kok salainani, kok lam salainani hinoi. Bahai tong, please sab sabo tong, sakra de kisa, seven viewers, nine viewers, thank you guys. Bahai tong, joto ani all viewers. Takhuk tei bukhuk song, norok kha kwlai no jotono kaham no tongna hinoi, belai no kolomani jora tabuk, tai weather bo ekdom watwi nokbarni jora. Hingke aboni bisingtwi ang onek dini pore live stream o phaikha norok bai kok thai sanani hinoi. So, norok kisa comment khai di, norok comment ma khe belai no tongthoknai, norokni comment se mutabik kok ma sakhe belai no khusi wngnai. Please comment khai di sab sabo tong. Bai Konika toro tongkho line o, please sakra de to tongkha hingke ba. Guys, five viewers, thank you, thank you all of you guys. Only four viewers, one like up, thank you, belai no hambai. One like up khlaimani bagwi joto viewers rokno, takhuk tei bukhuk jono belai no hambai norokno. Like up khlaimani bagwi please comment bo khai di, aboni loge loge comment khai khe si, sab sabo phaikha, sab sabo phaikha bono ang welcome khlai mano ani torof se. Hingke, so please comment khai khe sab sabo tong. All of you guys, thank you so much ani live stream phaimani bagwi. Hingke bai Konika toro tongkho live stream bo, please sakra de. Hingke Lana nwng toro tongkho, Lana, hingke Simon Marak, please comment khai khe sab sabo tong. Simon Marak ji, please comment kijiye, kya aap mere live stream mein hai kya? Simon Marak ji. Tamo thuna muchungma hai tongo. Samaliya tamo jani thuna muchungma hai tongkha tini ang. Mokol se mukhuk tei mukhuk nukhung so. Onek din pore live video phaimani bagwi dang kha ang samaliya. Hingkai kok rok chwng teibo osto khai suru wngnai chengnai ang kok sanani bagwi kaham kok salainani bagwi. Kani kani tamo ani comment nukya de. Ha? Ani comment. Nini, are comment phai tongo hai de? Ani comment phaiya da. Ihi, ang try khena bai do, ang ta kisa mobile bai si ang nai si tabuk. Iko tabuk si nugo ang. Well, nwng nini comment khe bai Sarada o phaijak bisa, are ang tobo comments nukya bisa, tabuk si nugo ang. Bai Sarada o phaijak, ang tabuk si nugo ang. Norok le kaham da, bai, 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 nini comment ang nugui, nukya bele, tabuk si nugui ko. Tabuk se ang change khainai se ang saimano bisa. Hingke belai no hambai ang nini comment no ang pori nainai jotono. Sorry do bai, aboni bagwi norok jotono ang nini comment no ang kaisa kaisa pori nainai, tomsaka bai ano. Poila ni simi ang bethaka, bai comment khaimani, buphuru nogo phaikha sa ang pore khe Lana saka. Bai Konika live rok khailiya, khailiya na, o Lana saka, bai Konika saka. Kaham no ang bo, ang pore khe, bai Konika saka tisa, o, abo khe Tiprasa like, Konika saka, i munai, Lana jora manya, wng tongkha, hingke bai Konika saka like done. Okay, belai no hambai bai like done khaimani bagwi, kaham no ang bai Konika saka mai bo chai paikha, tabuk no, acha, tongmai mai saka bai saka de kisa ano please. Hingke Subhas Debbarma, hi dara, hello Subhas, bahai tong saka de kaham da tong, bai ang nini comment pori manliya, bai Sarada saka pa munai, nono live o nukya balok suka ble tini si nuk si o kaham da munai nung like done, okay bai belai no hambai ang kaham no bai Sarada, ang kisa wngo, tom samani tabuk. Onek dini pore ang tabuk niyao nogo sok pai hwnkhe ba tabuk live stream o phainani buga ang chengkha ta. Okay, hwnkhe bai jaga chini comment nukya de bai, ang nini comment, ang keboni comment si nukya wng tongkha, tabuk si nugo ang hotat khai do. Hwnkhe kisa nakar di bai, please comment khaikhe ni sab sab tongkho. Hwnkhe, hello, hello bai Sarada, okay bai Sarada bo kori jaga tamo comment nukya de, hwnkhe abo khe Tiprasa Mithun. Hello Tiprasa Mithun, okay Tiprasa Mithun bo ang no bai, abo bo ani channel no nung saimano, norok joto no saimano kaham khe no. Abo ani martial art ni channel o jaga ang kickboxing ni video dao Tiprasa Mithun no. Hingke abo ani logi song comment khai tongo. Hingke takhoro phai ko ani camera ni bwskango i kaham no tongo. Ne nung le bahai dara ang kaham no tongo bas Bhagwan Ashish bai by God grace. Kaham no tongo. Hingke bwskang ni salo bahai no saimaya ko norok bahai tong mai rwchaka sakha de Subhas. Takhuk Subhas nung boroni tongdi comment khai tong sakha de. Hingke bai Konika saka, gangra baja se tai, toktwi rok, toktwi rugwi baja aka chakok pore bai belai no kaham. Gangra bo ani favorite no, hingke belai no hamjakgo ang tini bo ang gangra twi phaio ang nogo bo, hingke gangra boil khaikha ang nogo hingke, hingke bo simi ya teibo mui tongo, but gangra no kisa boil khe chanani muchung hingke ba, sut mui hinwi ang bo chana ta, hingke don't mind dara, tomono don't mind hinwi sakha ang buji manliya, ang tomono don't mind, no problem, it's okay, kuno jolinani kuno kok kwrwi, takhuk Lana. Hingke abo kok kwrwi kuno wngya, okay bai, belai no hambai. Ang norokni comment no ang mane tomo comment khaiya norok hin ang uansuk tongo ta. Phiya ba norok comment khai tongo nukya khe tabo ang tei kaisa mobile bai ani logi song ano sawi si nwng comment nukya da amsuk tongo hinwi samani si ang aphuru si ang saiman si. Hingke tei bai song bahai tong, bai Sarada kaham da tong, please sagra de. Ang bo onek dini pore live stream o phaikha tini, hingke ba kisa tamoni YouTube rok ani channel no khe recommend khlai ang dokha. Ang bo khe si nini wife no phunuk sidi munai tabuk le nainani muchung sukha. Bai ang do, actually ang bwskang phaiphuru ni simi ang kaisa vlog banogwi phainai hin tongmani ta. Ekto ang poila bahai khe phaikha, hingke ang bo jaga bo jaga o bathakha, bahai khe phaikha, tomo tomo khlaikha, mane ani journey ni ang vlog banogwi gwnwi tei ani logi songni video no borok bahai khe excited wng, amo baksa malaiwi. Hingke aboni kisa ang vlog banoknai hin tongmani, phiya ba ani bo jehetu vlog channel ya ble, omo to education channel se. Hingke ang video do khlaikha do, khai phano ang share khainai jaga kwrwi tongkha ta, ang share khaiya go ta phano. I Sarada, ang bo haino sana muchung tongmani, okay. Doko kwrwi bai ang tongmani ko bukya samung khai tongo. Hingke jano nono hin tongkha, yang ani kano phaikha de hinwi. Bai Sarada hwnwi hin tongkha, hingke bai Konika hwnwi hinwi tongkha. So, please, nwng kisa phaikhe di jora mankha, hingke bo tao kitchen room o ta actually do. Hingke aboni bagwi, but phainai tawana di norok bwskango ang bono phunuknai no phunuknai. Hingke ang jotto ani chwrairok baksa ang phunuknai. Okay, hingke bai Sarada norok bahai tongbai lai, norokni YouTube channel rok bahai grow da wngwi tong tabuk. Ang khe onek din wngkha YouTube channel o ang ekdom thangjakya, tani male no, nwng phaikha de sai tong buino no. Hingke kok kwrwi, basui ni kisa, basui no kisa phunuk di. Okay, phunuknai norok comment khai tongkha de, please. Ha? Mungsa ya, ayang, ayang hingke net slow wngnai ta. Hingke please comment khai di, kunu kok kwrwi, no problem. Amsuk kunu issue kwrwi. Hingke please, bahai tong sagra de, bai, hingke bai Srada tongmui ro mai chakha nwng, comment khai di. Hingke lana phunuknai no jotono no. Hingke bobo kisa kitchen room o ba tabuk mami song tongo, tiyari wngwi tongo mami mairok chanani bagwi. Hingke kisa tabuk phaimaya wng tongkha ta phainai. Norok to actually nukna bono nukya hinya sini o norok jotono. But abo omo ani logi song hinya norok siniya kona ta omo se kok hingke. So jano please ekbar phaikha de. Hingke bai song, bai song nana muna tongkha na basui ni mukhang phunu di dara kisa. Nini basui ni mukhang da phunuknai. Norok jotono nini basui ni nukjak mamang si, joto nini basui no nukjak mamang phiya ba. Sini yangwi tongkha ta ki, omo da Mithun ni bihik basui, omo da Mithun ni bihik rok buaijwk song hinwi norok, mane takhoro saimaya kho ta hai da na. Ani khe tini video upload khaimani copyright strike, copyright strike manjak tongkha. Acha bai, copyright strike manjak khe no problem, abono nwng nakhai delete khai ridi, yakhe copyright bo jaga nukjak, abono naidi. Do, tani mane copyright strike nukjak kha hingke belai no wngo, gan rok rijak wngkha na o jaga o, hingke abono nwng chup khai mano ta. So guys, belai no hambai ani live show phaimani bagwi joto viewers, 11 viewers tabuk, takhuk tai bukhuk song. Thank you so much. Ani channel jodi katal hingka khe, please subscribe khainai ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon no click khaina bagwi ta pokdi. Ang onek dini pore, norok jotono saimano ang daily no live video phaio, tai daily no ang katal katal video, katal katal content tubuya kone ang phaio, educational channel no motivational video tubuya kone. Ibar ang kisa kaisa problem ni bagwi, kaisa problem bolte, jora kisa kesep ni bagwi ang video rok swnamjakya, ta live stream rok bo ang khlaijakya. Hingke tabuk ang live stream rok khlainai, daily no ang sai tongnai. Hingke tamo mui bai chakha sa dara ang mai se ko takono ang chanai kisa. Hingke kisa live stream o kok sagana ko, amo pore ang chanai ta. Ang le chakha, sadi munai, nung le chakha de munai, sadi munai. Ang chaya ko bai, ang chaya ko, chanai kisa ni pore. Hingke ani logi song phainai tabuk ang norokno phunuknai. Ang actually khe tamo ang live video twi poila o ang kaisa tamane kaisa video banogoi, kaisa vlog banogoi konoi ang chongmani ta. Kaisa vlog banogoi konoi, hingke norokni bwskango ang tubunai ani logi songno hinwi ang chongwi tongmani. Ano joto borokno sawi tongo, phunukdi, phunukdi hinwi. Phiya ba ang, ani bo vlog channel ya, amo bagwi ang o video no o jaga ang dajaya kho ta. Hingke ang chongwi tongo, ang tei kaisa katal channel khuluknai vlog channel hinwi, Save Child hinwi sao. Acha, Save Child hinwi sao na? Save Child hinwi sao. Mane o jaga nwng chwrai rokni kunu content da phunukha. Olok Debbarma, hello, Olok, bahai tong secretary, ang miya o nogo sok paio mwnai, ani nogo sok paio, hingke nwng nukya kho dati phunukdi, o kopal nono dati naina mungya da kho bui. Hingke tamo sanai, hingke norok jotono nukbai bono to, jotono sinijak. Norok bono sini wang saimano, but omo ani bihikni saimaya ko. Hingke lana nini para boro dara, ani para hingke Komolpur o, Komolpur Nakasi para o, nini para boro o sagradi kisa, lana munai, please sagradi. Sari kaham dara Mithun, yes, sari kaham, nwng bahai tong sagradi. Nono bo belai no hambai, ani live stream amo bwsa kurungwi tongmani bagwi. Tamo? 1 minute o kisa camera siding khe gana kisa, tamo hai jani wngwi tongkha ta omo. Okay. Okay, okay. Okay, ampore khe like done. Thank you, thank you so much. Belai no hambai like done khlaimani bagwi. Camera thik khe basa yan tongkho tom jani. Okay, hingke aboni abo pore hingke tamo, bai kono saka munai Olok mai de saka. Okay, munai Olok mai de saka munai. Hingke thank you so much. Ani para le Mandai se. Okay, hingke Mandai de nini para kok koroi. So guys, please comment khaidi sabsa tong ani live stream bo ang basa onek dini pore tini ang kurungwi tongkha, belai no hambai. Hingke baksa baksa borokni wish purangnai tini ang baksa ani live stream bo phainai, ani logi song tini phainai norok baksa onek, onek excited wngbai khana. Hingke ang saimano ang bo excited wngjak no norokno phunuknani muchungmani no phiya ba vlog bano kha khe ang vlog twi danani hinwi chongwi tongmani. Hingke vlog bo tabukno add khaijak ko. Hingke tamni hwnmale, ani bo video, vlog channel ya hingke ang dajak ko tak phano. Amo pore khe sakha, nwng Tripura phaiwi bai, phaiwi bahai tongkha, kharok belai tongthok khuna hai ma tongo. Yes, yes, bai, belai no tongthogo ang Tripura ani achaimani hao ang belai no tongthogo. Ang YouTube channel o bo ang dakha, ani YouTube channel o bo ang miya bo kaisa photo viral khaikha, jeta ang waiting hall o achugwi akonoi. Waiting hall o achugwi akonoi tongmani, hinkhe ang o jaga o, hinkhe ang tai mane kaisa video da, photo da ki ang ani achaimani hao ang thangwi tongo, hinkhe nijini achaima hao phaimani le bahai khusi wngya thani bai na, belai no khusi, ang belai no excited wngjak. Hinkhe bachwi no phunuk sidi dara, okay, phunuk nai kopal tongnani kho, sobor सबर नहीं हो रहा है, भाभी को देखना जल्दी, जल्दी, जल्दी। ओके, देखेगा, कोई बात नहीं। टेंशन मत लो, भाभी को देखने के लिए जरूर मिलेगा, ठीक है? तो तुम्हारे भाभी को तुमने कब से देखा होगा, देख लिया होगा पहले से, लेकिन पहचान नहीं पा रहा कि यही है मेरा भाभी और मिथुन का YouTuber Yashika. Okay, thank you, thank you so much comment के लिए और welcome guys. Please, sab sab tong, please like tei comment khaijadi ani live stream o, jotono ang koina muchungo, tai comment khaidi, tai ani channel jodi kwtal hinkhe please norok subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, ani bo YouTube education channel, kaham motivation channel, kaham kok salainai. Takhuk Mithun sal busuk ni bagwi phaikha nogo, ang I think ang 40 days ni bagwi tabuk phaijak, khe abo se bangnai. Mane ang kisa suti kolok khe najak, hingke kisa kabang jora kheno tongnai norok baksa ang Joybon. Hi, hello, hello, Joybon, Joybon, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Dinesh Tiprasa, nwng boroni tini comment khai tong, please comment khai khe di. शायद मैंने भाभी को कभी नहीं देखा। नहीं, देखा है, शायद नहीं देखा होगा। देखा होगा, मैं चाहता हूँ, जैसे मैं भाभी के साथ बातचीत करेगा, तब पता चलेगा, देखा होगा। हिंके तो, लेकिन पहचान नहीं होगा। हिंके तो अभी फिर से देखने वाला है आप लोग, ठीक है ना? तो टेंशन मत लो, आप देखोगे तो please comment khaidi, ang phaikha. So, ani mobile kisa kwlai thangkha, mane kisa hakchal thangna basa. Wait, kisa mobile tola kisa kwlai thangkha ta. Hingke abo pore khai nuknai norok jotono nugwi no tongo. Agini bo nukjakna but siniya wng tongkha omo se kisa. Hingke ang nogo hinkhe nwng bai malai kha mu tatar. Yes, yes, obviously malai kha mu. Tamoni malai tongnai ba na. Ang joto bai no malai nai, joto bai no tabuk jesa phano ang basa contact khai di, malai nai muchungo chwng malai nai, Agartala o ang tongo. Ashtobor ground o malai nai, jekono park rogo, jekono jaga o malai mano chwng jotono, bujikha. Hingke all viewers song please comment khaidi, sab sabo tong ani live stream o kwrwngnani bagwi bai Srada tongkho, bai Konika rok tongkho. Bai Konika please comment khaikhe norok sab sabo tong, bai Konika tai bai Srada, Olok, jotono, hingke bahai tong Joybon, Joybon please आप कैसे है बताइए Joybon ji. Joybon ji आप कैसे है बताइए please, आपका टाइटल नहीं देख पा रहा हूँ तो मैं आपके साथ किस भाषा से बात करूँ, हिंदी में या कोकबोरोक में बात करूँ, please comment कीजिए। O bai Yasika kaham, o bai Yasika kaham. Kaham di, kaham de, yes, Yasika kaham de sungwi tongkha. Hingke bai Yasika kaham de sungwi tongkha, kaham no, ha, bui. Hingke lana, lana, hinwi sao ta, hingke bo sungo. Hingke bai no, sabra jani sungo ta, o channel o sungo ta, Yasika channel. Dara nono kaisa kok sungna muchung tongkha. Yes, obviously sungdi, khuchi khe sungdi, kaham khe sungdi. Hingke please comment khaidi, sab sabo tong, no problem, sungwi mano, khuchi kheno. Bai Srada tongkho, bai Srada, bai Srada ba bai Konika jodi tabo ano phaikhe di sakang khe jemisi ang phainai. Mane, sorry, ang tongkho hinwi sakang jemisi, okay, bai Konika tongkho, ang pore khe bai Srada, please to tongkho sakhe di Olok, okay, okay, Olok sadi, nwng tamo jani sana muchungo, please comment khaidi ano. Ang, I will try my best level to reply you, ang nono reply khaina bagwi belai no chaitoknai, belai no try khainai. So please, please, please sagra de. Tabuk phai tongo ani logi song bo kam paikha, bo kisa kitchen room o tongmani, hingke mami rok songwi tongo na nokni borok ba, hingke nukhungni borok ba na naising tongo, lerjagoi, okay, do tamo amsuk lekha munai, okay, tamo suk lekha si do, phaikha de, phaidi, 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 phaikha de, phaikha de. Bo muni tongkha tabuk phainai ni bagwi. Takini bai, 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 muni tongkha bai bo no tamo. Do tamo so ne ka bo. O kisa, hingke tamo saka, nwng YouTube success wngkhe Tiprasa tamo hai help khaina chagani chini Tiprasa busuk bukha bai help khainai. Well, belai no kaisa kaham kok sungkha mwnai, ang nono sanai tabuk no. So, norok bachai kisa nai thangani tabuk se kok ta. Abo se kok khe nai gani, amo pore khe ang sanai. Bangkhe phunugwi thangani. Tamo lajo ta kok ba daily hinwi tongo. Engkai kok kore, nini comment ang reply khainai sari. Bui ko baisa song olok song nono nono excited wngwi tongbai kha. Thangani. Engkai kisa laijak tongkha ta bo, tabuk norok bwskang phaina bo samya tamno aswk laijak tongkha. Hingke, acha, johok nini kok ang sai khana dinai, YouTube khai kono ang tamo khai, ang saka borok no sajago, ani YouTube, sudu YouTube simiya, hingke ang pension phainai tei kisa dini pore, ang pension phaimani pore hingke, ang others je business khainai, other business, o business khaiya kono iba YouTube ni rang ni bisingo, protek maso no 5% phaiyasak ang, mane, sorry, bai, tabuk phaiyasak sama ba amo ang, kwbang khe mane 5% ang donation khainai, koroi nukhungni takhuk tei bukhuk chwngno. Every month, sudu YouTube ni simi ya, jotto je ani tongmani ta mane tamo sanai tabuk ang je business khainai, other business, sudu je ani pension ni rang ni bade, tei other je business khainai, YouTube ni income wngthok, jotto income ni twiya kono ang 5% protek month o koroi nukhungni bagwi ang donation khainai abo ani. Hingke norokni uansukmung bahai nwng sai khna di ano. Hingke tei sabo sabo comment khaikha ang sai khna di gana ko. Hingke abo khe chini bai Konika saka ang bo mwnwi ma tongkha norokno mwnwi ma nukha. Hai di o bai. Hingke o bachwi kaham khai nukjak de tamo bwrwi. Bwta kwlai rajijak ba nwng le hi. Bodo actually tamo sere man. Hingke Lana saka tamo message delete khe di Lana. Hingke actually, norok jotono bono sino ta, jotono sino. Hingke norok bo basa kok bo sao ang sai mano. Hingke hai phano omono Mithun ni bihik bachwi norok sai manya abono. Abo si, aboni bagwi se bo tabuk kisa lajijagwi tongkha ta, camera ni bwskango phainani bagwi hai da na. Hingke abo saka naya sak, naya sak thangya kopal, acha naya sak thangya bai tongdi. Phainai, phainai. Hingke bai Konika saka, "O taisa nukjak de, okay." Hingke my next question, yes, yes, nini dream tamo? Hingke ani dream hingke ang Tiprasa logi tongnani. Bumsuk phataro tongnai ba na. Phataro tongkha ani income kabangma. Kubui kubui kok sakha ang tabuk ang umsuk boyoso nwng naising naidi. Ani umsuk boyoso ang chakri yakai da phainai ang sada. Umsuk boyoso ang chakri yakai da phainai. Ani tei 2 years tongo ani chakri. Tei 2 years. Amo pore khe ang pension phainai. Hingke ani imang tongo. Ani imang ang Tiprasa bai tongnai, Tiprasa logi ang samung tangnai, ani takhuk tai bukhuk song. Abo obviously abo nani tei kunu ya. Hingke abo sara ang tei kunu ya. Hai di bana rang ni bagwi ang wngkha jodi lubi hingkha khe ang baire tongo chakri khai tongo ani rang phai. Kabangma rang income phai ani. Hingke tei phano ang obono yakarwi ang nogo phai tongo. Mane tamo Tiprasa ni bagwi, Tiprasa bagwi samung tangnai, dophani logi tongnai, chai salo mai phai jephano jatok tongnai dophani logi no, kaham hamya kok sanai dophani logi no, hai da na. Amono. Hingke amo porke next, tebo question khainai tamo, tei tamo kok tongkho. Bai Sompuli jaga, hello, Bai Sompuli phai kaham nono ani live stream o bai, bai tong sagra de, ang miya horo nogo sok, sorry, miya ang nogo sok paio bai, tabo ang nok bisingo tongno twi no comment khai tongo bai, bahai tong sagra de, please comment khai sagra de bai. Hingke belai no hambai bai nono ani live stream phaimani bagwi tai kisa kaham khai phunukdi, yes, phainai bo phainai teisa kaham khai bo kisa lachima hai tongkha ta. Tani male, ek to naya duhan to ya bo, hai da na. Phiya ba norok bwskango agino phaijak bo, hingke tini khe tabuk khe amo baksa bo face to face nukjaknani ba kisa lachijagwi tongkha ta, amo si kok khe do. Hingke Sarada, nung khe kha de, nung khe de, nung khe de, acha. Hingke bai Sarada kha khaksa si nugo, okay, bai khaksa si nugo. Hingke okay, bai Konika saka nukha mwnwi, mwnwi amo se nuk purai, nuk purai. Nuk purai nuk khai se nuk se, okay. Tebra tamo wngkha, okay, bai Konika saka. Sino mwnai, acha nung sino hai de kok kore bai saka ang sino, nung samono sine bai, bai Sampili saka please. Okay, bai Sampili saka ang kaham no, okay, bai belai no hambai. Bai nung mai rajak saka to bai Sampili please, comment khai khe de. Hingke three question, it's okay, no problem. Next question khai di, three question tai. Tai 2 bosorni pore pension mankhe Tripura hao, Tripurasani bagwi nini poila samung tamo wngnai kisa sagradi. Ani already samung khai tongo ang, norok nukya da? Already samung khai tongo, Google o thangdi, Google o thangdi, tai YouTube o thangdi, Tiprasa Sengkrak Motha. Okay, Tiprasa Sengkrak Motha hinwi search khai di. Hingke mannai o jaga o norok ano bo nuknai, ang ta already ang tabuk job khai twi phano ang tabuk simi ang samung tangwi tongo NGO no twiya koni Tiprasani kwrwi nukhungni takhuk tai bukhuk chwngno chubachu khlai tongo, last time bo chwng chubai tongo, tabuk bo chubanai nuknai norok. Hingke o jagani founder hingke ang, Tiprasa Sengkrak Mothani founder hingke ang tabuk ani appointment hingke office secretary. Ang phatar haste o silai bal. Tamo kok sai di. Ang phatar hasteo samung tangwi tong phano, samung tangwi di phano, Tiprasani bagwi samung tangna bagwi ang siniya, chwng jotono je ama baksa samung tangnai rok jotono omo hai, jotono Tiprasani bagwi hamjagwi samung tangwi tongo, hwnkhe tabuk nogo phaiya khe first fully ang, first of all Tiprasani bagwi no samung tangna bagwi chai tongnai abo si kok hwnkhe, tei kunu kok tongya swngwi mano, Sibai Sompili, okay, hwnkhe, Rek Debbarma sakha, ang bo nwng hai khe job khaina muchungo army. It's okay, no problem, khlaimano nini age busuk wngkha sagra do, please. Rek Debbarma, please, nini age busuk wngkha, please, sagra do. Oi, khatang kha ble, bai, sabono khatang kha, sabono khatang kha sagra do, please, ano kisa, bai, hwnkhe bai Konika sakha tisa, second phano kaliyana nukjakmani, bai, bo phainai do, well, wait, wait, ang kisa comment pori bikhe reply khe bai, bo tisa phainai, bai. Okay, hwnkhe nono cha nuhun tongkha phainani bagwi. Ang khe, uff, imang nukma hai je, uff. Nwng bo tamo khe phaiya ba kaham khe. Imang nukma hai je tonglai sio bai song joto. Hwnkhe mwnai please, please, okay bai phunuknai do, toni ang kisa comment pori bikhe nokho. Hwnkhe tini khe takhuk Mithun 10A ni Bishal no sini ude, ihi ang siniya 10A ni. Hwnkhe actually ani live stream o ekbar phaima haima tongjak ang Bishal hinwi. But ang sini sukya ta, hwnkhe busuk number ni bo, hwnkhe 75 ni da, hwnkhe 75 ni da bo, ang saimanya ta, nwng khai nwng busuk ni, 75 ni da na 76 ni na 77 ni, but amo simi sadi, hwnkhe tai oro kaibusu, oro da na tomo hai sagra di please, ang mai chakha norok chalai kha de, ang khe chaya khu bai, nwng khe tamo mai chakha sagra di do, Tiprasa Mithun mwnwi kha. Okay, dara great job. Okay, belai no hambai YouTube yasika. Oi bai Sompili, thaichuk da munkha. Bai Sompili, thaichuk da munkha po. Ang phainai cha phaina bagwi bai. Ang thani jora kabangma tongo tabuk do, jora kabangma tongo. Ang 2 months ni leave phaijak, hwnkhe belai no jora kabangma tongo, no problem. Tabuk ang nokni para o phaising phainai, joto gana berainai ang nokni para o phainai, sabo sabo ano invite khainai muchung, ang khe lachi si tabuk bai do. Norok ano sadi Mithun, Mithun belai no lachi, o net kwrwi, mo 5G, wngya. Hwnkhe, to mane, buini sao ang, ano invite khaidi, ano invite khaidi hinwi, jobordosti bui ano invite khainai, ang khe thangnani bagwi ta. Ang khe beraina muchungo, thangnani muchungo, sinina muchungo ta, hai se diba. Hakchal phano to, tabuk kaisa borok nogo thangkha, thangkha ang kisa bwkha tongthok phai ta, hai diba na, berainani se kok bwle. Nogo se para se ma tongya hwnkhe, jephuru para phaio hwnkhe ang enjoy khaio, beraio, enjoy khaio, tongthokmung phaio, amo haino ta. Khe aboro khe bai Konika saka Sompili, ang bo okay lana saka, please, please kai tei waisa phunukdi, yes, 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 phunuknai, thaichuk bai paisi thang ble, thaichuk pai thang hai de, rek, 19 choli tongo, okay, 19 choli tongo, hwnkhe nwng tamoni try khai ba try khai di, hwnkhe tabuk to, tamo sanai tabuk nini Agnibir choliwi tongo, hwnkhe Agnibir rogo try khai di nwng, buji khe da? Agnibir rogo try khai di, hwnkhe aboni twi kono jodi nwng physically fitness wngnani jodi muchung hwnkhe nwng ang baksa contact khai mano, ang nono solution khai mano ki boma hai khe nwng physical fitness khainai, nwng tamo tamo training bai nwng preparations khainai nogo tongno twi, abono nono ang khai mano. But amo khainai hwnkhe nwng ang baksa contact ma khainai, ani Facebook page ni bisingtwi nwng ano message rohorkha khe ang nwng baksa contact khai mano, otherwise tongya. Norok no khatang khata, okay bai, belai no hambai, ang belai no khatango norok jotono no. Ani joto YouTube viewers rokno, joto subscribers rokno, specialist bai Sarada wngkha, bai Konika wngkha, hwnkhe bai Sompili wngkha, hwnkhe borok jotono no ang khatango, tani male norok specialist ani bagwi, onek special ani bagwi, hwnkhe ani live stream phaio, norok live stream ang thango, hwnkhe norok ano amswk hamjakmung, norok hamjakmung amswk riwi tongo, buphayung mwnai hinwi ano kok sao, bai Sarada bo, bai Sompili bo, bai Konika bo, hwnkhe ang belai no bwkha belai no ang tongthokjak phaio, norokni comment rokno nukha hwnkhe ta. Hwnkhe kokori bai malaina norok baksa, Sompili mwnai Mithun ni wife sabo, sai de mankha, okay, sabo sai de mankha, EM ang sai mano, Koni, okay, bai khe bai Konika sai mano, oh sorry, ang bai Sompili sai mano, hwnkhe bai Sompili please mung ta sagadi kho kisa, hwnkhe bai wng tini Olok saka ani imang khai kaisa no dara kwrwi borok no chubanani, yes, you are right, absolutely, chuba phani, phano mwtai rok atwi khaina bagwi jora de rino si, but wansuk da abono is really. Mwnai ang sao to tabuk. Bwkha bai wansuk di, yapri sini, jekono samung bo khai mano. Kebo khaimaya mungsa bo kwrwi, khaimaya, khaya borok hai lakho teka rang income khai bo khaimaya tongo. Khoroksa doctor ni thani nwng thang di. Kaisa gorib borok phano wngthok, gorib borok phano wngthok, bini thani treatment ni bagwi thang khe bo bina rang sara bo kunu dino treatment khaya. Khaya hwnkhe khaya no khaya, abo tamo rang bini thani kwbangma tongo, bo teibo khainani kwrwi. Bini bwkha se wansukya ki ang kebono without money o ang bono treatment khai rwnai. Kintu treatment je borok Buino hamkrai naikha hwnkhe, buino chubana muchungkha hwnkhe rang kwrwi phano wngthok chubai mano. Ang chubana muchungkha, chubadi, samung khai phano chubadi, no problem, hai da na? Samung khai phano chubai mano. Konika, bai Konika saka, o khe bai Sompili saka, Yasika mai da chakha, o khe Yasika mai da chakha hinwi sungkha hwnkhe bai Sompili saka, phai de, phai de, ani nogo bai, yes, absolutely, nwng ano bwkha rwya khe invite khaimani tongkha khe, obviously ang nini nogo sok painai. Bujikha? Ang ani family se tubui konai, obviously ang nini nogo sok painai salsa ya salsa. Hwnkhe kok kwrwi ang overall Tripura o ang guruknai tabuk ani, ang khana o para thangnai, khana para thangkhe around ang 10 din rok tongnai para o, kisa samung tongo, o samung rok khai kheno se ang haino Agartala ang phainai. Hwnkhe Agartala phaimani pore khe ang haino hai taisa live video chwrawnai, ani video rok khlainai, hai de ang khe joto phano ang se kok rok salainai ta. Bai Sompili saka, o ang, Dinesh saka ang 3 Assam ni 70 tongtham. Acha, okay, okay, okay. Kaham no, kaham no dara. Okay, ang khai 75 ni ta. Ang khai 75 ni, ang khai 4A. Okay, ang 3 Assam ni. Belai no kaham Dinesh, takhuk Dinesh, belai no hambai no kisa kurugui tongmani bagwi. Hwnkhe nwng to tabuk oro rogo se nai pai pai khana haya da na. Kaisa da wngkha na kainwi wngkha, please sagra de ano. Takhuk, please sagra de. Hwnkhe nokni unit ni amo baksa kurungnai tongo agio bo. Hwnkhe kok kaham kaham sao amo baksa, motivation kok rok sao. Hwnkhe 10A ni kaisa Munlomo Lotha no sisini norok, Munlomo Lotha hinwi. Saimanya, nwng jodi sinikha ba, ang baksa agi bo STA bo ekloge tongjak ta. Hwnkhe ang pore khe tabuk YouTuber sakhe tamo mui bai mai sakhe, o khe bai sakhe Yasika mwnai, ang chicken bai chakha, okay bai, nukhe chicken bai chari do, ang khai bini blouse le sanam nukliya. Ang tini kahai jaga thangkha, hwnkhe o jaga o ang kisa, tamoni tok bahani sere ang tok bukur chana muchungo, hwnkhe kintu tok bukur chana muchung phano ang seleo bono. Bini bikhimo rok phuinai seleo, hwnkhe tini kahai jaga thangmani ba ekdom bikhimo rok phuijak fresh man phaikha, hwnkhe ang seja pai twi phikha, hwnkhe ang belai no excited tabuk obo baksa mai chanani bagwi. Saimanya ani loge tini mai busu kabang songkana. Mai da kulukno kulukya saimanya. Hwnkhe bai, hello bai Dipali, belai no hambai. Ta tamo mai mane logi logi no live khaika nwng lengya de. Tamo ta tamo mai mane, mai mane. Ta tamo mai mane logi logi no live khaika. Nwng lengya de. Bai nwng tamo jani swkang buji maliya, ang bo lengo, but ni kisa khainani. Ao, buji maliya tamo jani ka. Hwnkhe ese kok kwlai bai tisa nwng nono belai no hambai, bai Koto, bai Dipali ani live stream phaimani bagwi. Hwnkhe buaijuk ni Insta tongkhe sadi mwnai, mung sadi ta do. Okay, buaijuk to Insta ta khlaiya tabuk, Facebook bo khlaiya, Insta bo khlaiya, hwnkhe ang to tabuk saimanya. Do, mane, hwnkhe olok sadi please, ang kaisa kuisu no samung khaidi, kisa misa chubani himani khaiya lachijago. Chini parani chwrai rokno je mantwi chubai mano, chubai mano ta khaidi hinphano si khaiya lachima bagwi chwrai rok. Abo to do chwrai rok to lachinai no, phibo lachiwi chwng kujo manani kwrwi hai de bana. Hwnkhe borokno chubana thani ta lachidi, borok osahai bekti no help khaidi, borokno nwng lachiwi jodi nwng help khaiya tongkhe abo belai no chaya kok ani mote hwnkhe. Hwnkhe joto mansak je mansak try khaidi borokno chubachu khaina bagwi. Hai de ma chwng borok borokno chubaya khe chwng sabono chubanai. Tini ang khoroksa borokno chubakha hwnkhe tini ang nogo jesa kono problem tongthuk. Hai de bana tini ang nogo problem kwbangma tongo. Phiyaba o problem bisingtwi phano jodi ang kwrwini khuni takhuk tei bukhuk chwngno jodi ang chubachu khlai mankha hwnkhe abo se ang bai kotor. Tini ang nogo problem phainai bwle khanao Bhagwan Kaitor Bhagwan ano naisiknai, ano bo chuba, kaham khe, mane kaham khe tongnai, kaham mungsa hamya samung phaina tongmani phaiyanai lama katirwi nam hai wngta. Okay, hwnkhe bai Konika saka on tongo. Okay, bai belai no hambai on tongo, tok blouse, tok ta yam yam. Bai, chanai, ang to chanai, belai no thoknai no. Onek dini pore masa hwnkhe ba. Hwnkhe miya sokpai khe tini abono mankha khe ba onek khuchi wngkha ang chanani bagwi. Akon ang thangnai, bachwi no se phunuk gadi. Okay, tabukno phunuknai do. Ang comment phai pori paikha noni comment rok paikha noni, okay, Yasika, tabuk se muitu mano, okay, muitu mano, bai, tomno message delete khe khe comment khe bai Dipali, please. Yasika sa ha, bai Sibu saka ang pogoi si tongo. Acha, tomno pogoi tong bai, please, sagra do small, okay. Dinesh saka ani 3 Assam belai keler tabukno bangra nangya kho. Acha, acha, chini le tabuk khe dakti wngkha bangra nangmani ta, hai da na? Hwnkhe phaimani logo logi ni live khaikha. Bai, ang miya uno sokpaikha, ang tini ya miya uno ang sokpaikha bwle. Ang miyao no nogo sopaikha, hinkhe ang khanao para thangnai, hinkhe ani para o to net tongo, wifi kwrwi, hinkhe net, wifi bai hinkhe net kaham speed wngo ta, hinkhe ang tini kisa live video phaikha, phainani bagwi chaitokha, abo amswk no hai na, hinkhe amo bagwi ang tini phaimani ta. So, bai nwng ani mwkhangno nugwi nwng khusi wngliya diba bai Dipali? Bai koto please nwng comment khe sagai de, nwng amswk dini pore ano tini nukha, live stream phai ang balokha, nwng tini ano nugwi nwng khusi wngliya da sakhe do. Hinkhe bang tabukno live video bodo khaini sinai. Hinkhe ang pore khe saka, Dinesh, okay. Chini bo agi onek clear tongmani do, omo hai khe tabuk kisa speed wngkha. Hinkhe tabuk khai unwilling khainai mang si kabangma. Hinkhe amo khai teibo borok rok, mane, kainwi, kainwi rokni bagwi onek dakti dakti wngkha tabuk khai. Hai diba ang khe naliya, ang khe yakar paijak, ang tei 2 bosor tongo ani service. Amo bo ang yakar paijak ta, hwnkhe nini full family rok bai video waisa swk swnam di, mwnai belai naithoknai. Yes bai, ang swnamnai, phiya ba ani bo education channel bisa bai, hwnkhe ang vlog banokha, hwnkhe to ang swnamwi tongo. Ang protek jaga o ani video banogo do. Hwnkhe ani channel twi ang vlog video no danani bagwi muchung yangwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk ang tei kaisa mobile painai ang kwtal. Kwtal mobile paiya khe ang o jaga kwtal channel khuluknai, o jaga ani vlog channel tongnai ta. Hwnkhe ang vlog, engtwino ang vlog ni video rok danai. Hwnkhe mo ani khe ang o jaga yang twi ang vlog channel dagrak, mo ani education channel ba ang education kok no danai, motivation kok no ang yani tei mungsa dagrak bai do. Hwnkhe koroi, hwnkhe Olok saka ang saka khunai, khunai rok phano radi bazaro, bazaro hinwi ang swbamani. Hwnkhe hinmani si lachi phu, acha kok kwrwi lachi khe bo tamo sanai ba na, but motivation khai di, kok sa di, bai Dipali, tamo khobor, tamo khobor, da aichuk, aichuk biyango kwmakha, tamo khobor da aichuk biyang kwmakha sai tongo, okay, bihik bwsai ba kisa time pass tongra di, aboni ulo, bai kok kwrwi no problem, chwng sob somoi no enjoy no khai tongo, tini miyao nogo sopaikha, tini phung ekhono ang canteen o thangkha. Hwnkhe canteen ni phaiya khwnwi shopping o thangkha, shopping khaikha, mane out of home o chwng kisa enjoy khaikha. Hwnkhe tabuk nogo bo tomsa, nogo bo tabuk nogo phaikha ba chwng sob somoi no tongnai no. Hwnkhe ang tini nogo phaikha ba kisa joto bai kisa kok rok salaigra hinwi phaimani hai da bai. Hwnkhe okay, saidom dang manya. Sai sido ang dai manya, ang sai manya. Acha, ang sai manya sopili. Hor kaham munai, oko dogon bai hor kaham ya tongmani kho, tongmani kho phaikha. Hello. Bahai tong belai. Aswk dini pore tini elbe phaikha. So, ani vlogs ang banung maya tani bagwi, somoi rok maya ni bagwi. Hinkhe tabuk ani chwrai si, ani channel chalogo. So, bahai tong belai sabai gra de. Hwnkhe Olok bai, Olok bai no nukha, bai Dipali no nukha. Bai Konika, bai Sarada, please norok comment khe sagra de, tabuk si sini ka sagra de. Bwrwi ham ham, okay, hai re bai. Dipali is nono phunugoi da time runai mora, abo to nono phunugoi time runai mora. Mora nung gai sa nung kana. Ang no siya da. Buyasa kungko sai tongo, bai sa police rok no sai tongo. Sai maya da, bai Sarada. Laji jago mark. Okay, mora nung dai rukha, bai Konika saka muchung lai, muchang lai kha munai kha. Bai hawai nini kok bo thik no Mithun, kukui hai phano. Hik bwsa bai, bwsa bai time pass khai di. Yes, bai kok kwrwi time pass ta sob somoi khai tongo. Ani bwsajwk, ani bwsa, chwng jotono enjoy khaio. Hwnkhe time spend khaio, jekunu jaga bo. Nogo tongphuru bo spend khaio, phataro thang bo spend khaio. Hwnkhe tabuk nuknai norok bo vlog rok khai tongkha. Hai da bai, kok kwrwi ani vlogs ni video rok bo ang jora jora vlogs ni video bo danai, yang twi no danai, no problem. Hingke so please, guys, sab sab tongo, please comment khaidi, ang tei bisi jora tongrak tini onek din pore ang live video phaikha, jokhon bo ang only for 1 hours tongnai. Bulon Debbarma, nini kami boro wngkha? Ani kami hingke Kamalpur ni takhuk, nini kami boro wngkha, nwng boro ni tongwi comment khai, please comment khai khe di. So guys, joto viewers takhuk tei bukhuk jora ang koinai muchungo. Please ani o video no chajak hangkhe ba like khai di, like khai options mai kha ba saka o three dot tongo, oro click khai di, then yango like ni options mannai, oro like khai di. Tai ani channel kwtal hangkhe ba please subscribe khaina ta pok di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, jehetu ani bo education channel nong thani notification sogwi nai. Dara di kisa basui no chini bwskang live o, live o. Hi riga di, please, okay. Hingke ani ma tongsi ano sai tongsi tabuk. Kuni kaisa, Tamo saka kunui kaisa bele aboni bagwi no, hwnkhe aboni bagwi no sobai koksa bo joto kisa kisa khe nugwi rikha. Bai haino do, hwnkhe nono le belai belai khapilaijak. Okay, bai belai no hambai. Bai Sarada hwnkhe bai Sopli saka, Sopli tamo saka hino. Okay, bai Dipli saka, ang tini no nini vlog naiphuru do ano pors nini thik Malobi hinoi saimankha. Okay, bai kok kwrwi, kani koni thik no sao ang. Okay, bai. Actually, yang naisikari do, iko. Naisikari soro salai, ani bo jaga o, hwnkhe bini bo jaga o, hwnkhe bhai sakari kha kha belai kha. Hwnkhe ani sajwkni bo jaga o tongo, ani matini bwta. Hwnkhe bini bo jaga o tongo, hai da. Hwnkhe ani gana o no borok joto achukjak, ani chwrai rok bo ani gana o achukjak. Hwnkhe, so guys, belai no hambai. Ang tini no first time tini video naio, nice, belai no funny nung. Do ani bo video naikha, please comment khaidi, je video naikha nung, o video thangma kore kisa comment khaidi, please, ang nono koinani muchungo ani all viewers, nung first time ani phai, ani tei Bulon Debbarma takhuk Bulon, ani tei video rok nai khore tak phano, ani je video rajak, amo rok naidi, motivational channel, motivational video rok tongo, aborok no naidi. Hingke ang, okay, ang pore khe saka, bai kono saka bihik bwsai hingke kisa le mili nango bai haino chwng khara khapi sagari do bai chwng kuni mili mili sagari chini judi bahai, bahai sagari do kisa, bai konika. Hingke do Hindi, Hindi sidi ta pe bajui bo, bajui bo taisa hamjakna phaya no, nono. Bo to ano hasa hamjakliya nini bwsai sai mani. Hi bro. Hi, hello bro, bahai tong, welcome bro, ani live stream bo ang nogo sokphaikha tini. Ang miyo nogo sokphaio, hingke tabuk ang nogo tongtwi comment, live video phaio, norok bwskango norok bwskango kok sai thani sana hinoi. To Da Santi bahai tong sakhe do, please bahai tong kaham kwrwng tong Da Santi, please. Hingke ang borok saka ang borokno puila, ang borokno puila brother bai sister si hinoi tongo. Bai sabono suru da brother ni sister hinoi tong. Bai Sampili, bai koni ke saka solaima hai si wngma thango bihik bwsai hingke. Acha, abono Bhagwan je tagor homani si ama hai khe tagor homa khe ba hai da na, kopalo si romani hingke ba tam khainai bai na. Hingke tam saka, nung ke buphuru nuk tong, nuk tong kha bai Sampili age simi no sai mano bo. Hingke chung bo baksa to live together khai bele ang bo baksa na live together kok sao hingke ani vlog o bo tongo, bini vlog o bo ani video rok tongo, hingke ani vlog o bo agini kasam rogo bini video rok tongkha nugo ta bai bo nugui sama khana olok saka do dara I love you hindi se de ba. Tamo ram sok nung muska do akon nini wish ne pura khaisinai nok joto ni wish ne pura khaisinai. Iko I love you. I love you too. Okay, iko nok sama khana. Ani mating ano nugui, ano nugui mwnwi suka. Nini kokno khwnabai. Olok nwng khusi rwkha tamo sagari do. Hingke nini kokno ani mating, nini message no ani mating bo poriwi tongo, hingke bo ano naharwi tongo bari bano. Okay, hingke ani bwsla bo naharwi tongo, bo mwnwi tongo, ani mating bo mwnwi tongo. Hingke bai Dipali saka, mili lai sokha kunui no, subai koksa gwnang, gwnang, okay, okay, ahaino. Hingke bai Sampili, okay, ampore khe bai saka, busuk malaya baluk kha sagade, sagade, ang da, ang thik thak 23 November, 23 November ang nokni thango, hingke 23 June o ang nokni phai, mane ang phaio tangkhe, miyao bai around mane ekdom thik thak 7 month, 7 month ni pore ang nogo phaio miyani simi, hingke onek kolok wngkha, mane A to Z mane kisa ekdin age ekdin piche buya ang 23 November thango, hingke 23 June nogo phai to, okay, amo khe Sarada saka, nini cherai tongo na mwnai, ani cherai tongo, iko yango phai khe, ani cherai no nukha no, ang phone ya phai khe, kono wngya phai khe, phai khe bo pasa ko, iko. Ani kana o achukjak mang nini, te masa bo yango bo khe TV nai tongo ta, onek kotor se khe bai, nwng ani cherai no nukya de, nwng no bo nukha na, ang sai mano khe bai Dipali saka, oi kokoi, mwnai kaham, kaham kwrwng khe tonglai, tonglai sidi. Bai, belai no hambai, norokni asis bai no kaham khe, kaham kwrwng khe tongnani, kaham khe tongya ba norokni asis rwdi, norokni asis bai kaham kwrwng khe tongkhe belai no khusi wngnai, Bhagwanni asis bai, Kaitor Bhagwanni asis bai baksa. Hingkhe norok bo kaham tongdi, kumui songma baksa, norokni poribar baksa, jotoni jani family bai baksa, jotono kaham kwrwng khe tongnai di bai. So, belai no hambai, ani live show phaimani bagwi, please sab sab phaikha, please comment khai di, tai ani channel jodi video no chajak hwnkhe bo like khai di, like khaina bagwi ta pokdi, jodi kwtal hwnkhe ba subscribe khai di. Subscribe khaimani loge loge bell icon o click khaimani loge ta pokdi, jehetu ani bo education channel. Protek video upload khaima loge loge nong notification show khainai. Okay. So, buphuru friend kwcham si, chwng friend kwcham si, norok friend kwcham si bai na. Okay, akon do I love you hin risi di, please. Ang hing mam nukya de ba nwng hingka bwle ang tabono Dinesh saka takhuk Mithun nini child khorok busu tong. Ani, I have two child, ani khoroknwi tongo, chwrai mangnwi tongo, ani dara nini khe khorok busu tong sakhe do. Please dara nini khorok busu tong, ani khoroknwi tongo. Hingkhe bai Sombli saka, bai Sombli love rohorkha. Thank you bai, belai hambai. Wow, wow, tini le bwkha swrang kha dara. Okay, belai no hambai. Ani bo. Ha? Sabo? Elena sis da, acha. Oh, hello, bai, bai Elena phaikha. Hello, hello, bai Malokbi, kumui Mithun Mora, okay, kumui Mithun Mora. Bai Elena, belai no hambai nono bai koto ani live stream phaimani bagwi do like kaisa khlai di khe bai. Bahai tong sakha de ang onek dini pore ani kisa jora kaisa ni bagwi ang live video phaimaya. Hingkhe ang tini hingkhe live video phaikha norok bai kwrwngna bagwi ang miya oro nogo sok phaio ani para o ani nogo ta. Hingkhe jehetu miya sok phaikha ang tini joto baksa ang kisa video phaiya hinwi ang phaimani bai se. Do please bai bahai tong sakha de bai Elena. Hingkhe aphuru khe sakha, bro, norok ni support bai chini Tripura ni election result to onek kaham no bro. Yes, ang onek hamjakha, but ta kaisa kok khe tamo sama ang kisa ulta do. Ang chini Tripura ni result ang hamjakha, but all India ni result no ang hamjakliya ta. Tani bagwi ani support alada alada. Do, ani ang hamjakmani alada alada. Tripura ni, chini Tripura ni result khe ang hamjakha, jehetu Bubagra bo hamjagwi tongo, hingkhe chwng jotono ma hamjakha, kisa kisa jorani bagwi chini manthani chwng manani bagwi, hai da. Phiya ba chwng le phataro tongo, chwng le phatar hasteo tongwi samung tango, hingkhe chwng khe phatarni beparo bo chwng bujio, hai da. Hingkhe je phatarni result no hingkhe ang hamjakliya ta, amo se kok hingkhe. Hingkhe tei kubuni hingkhe teisa khusi wngkhamu, hai da na? Tei kubuni hingkhe teisa khusi wngkhamu ta, hingkhe aboni kaisa reason tongo da, nwng ano swngwi mano, aboni reason tamo, hai da? Hingkhe chini Tripura ni result khe ang tamni hamjakha hinmale, Tiprasa ni logi ang tongo bwle, hingkhe amo bagwi Tiprasa ni result, Tiprasa ni hamjakmung jeno khaio, abono hamjakgo mankha, abono khusi. Hai da, da Santi, hingkhe Elena saka tabuk khe bahai khe face reveal khai ma khai kasa. Yes, tabuk khe ang bo baksa kana kani tongo, hingkhe ang nogo phaijak bai, aboni bagwi to bai koni khe saka, oh, okay, Dinesh saka, busa okra, busu class o pori tong, class 7 o pori tongo, class 7 o. Ani bwsa okra class 7 o pori tongo, tei masa hingkhe kusu hingkhe class 4 o pori tongo. Onek amo kom boyos no kaijak kha, chwrai chikon no kaijak kha. Ha? Bwsa sikla sok tongo si aro bai ni bo. Tamo bai le no comment khamai kha. Ang nono comment no pori kha to busa okra busuk acha amo phaikha bai tiboli saka oi kukui, kukui monai norok ni kok khunai chak tamo chok korida khurida nung khurisa nungjak si pa sabo ang. Acha, khade thangkha, khade thangkha bai. Acha, nung mane chuak khurisa nungnani khade thangkha haide bai. Kokori bai enjoy khaidi, but nok bisingo do, but kisa nok bisingo tai phataro ya, phiya ba nok bisingo tai kisa nek small do. Hingkhe nini buphayung to chuak rok bo tabuk naliya, hingkhe ba agi to nawo tabuk naliya, hingkhe ba akheno mai rok chanai, enjoy khainai, rok sinai ta bai hai da na. So, belai no hambai, hingkhe bai sana thaka naithok, belai no, okay, belai no hambai, hingkhe bai koni khe saka. Bai koni saka love rohorkha bai belai no hambai, thank you bai koni kha bai saka sikla wng tongbai kha ble norok ni chwrai kumui Mithun. Ba ang si nono bai nungmani takhai no ano Mithun, takhai no ano kumui sing thangsi wahai diba. Bai Elena nini chwrai khoroknwi na, yes bai ani chwrai ani khoroknwi tongo, hingkhe masa 7 o masa 4 o, ang khe norok jotono saiman khana. Okay, joto friends khana da, kaham da tongbai. Okay, joto friends rok kaham da tongbai, please comment khai di bai. Joto viewers takhuk tai bukhuk chwnai belai no hambai. Ang bwsa kurugwi tongmani bagwi, ani live stream tongmani bagwi, please. Ang onek dini pore live stream o phaikha tini. Hingkhe no kisa jora kesep ni bagwi live video phaikha, hingkhe tei ani video, YouTube rogo ang kata kata video bo ang dawi manya. Hingkhe ang tabuk chai toknai katal video, katal contents no ang tubui phainai bo norokni bwskango. Kaham motivational channel, kaham motivation kokno tubui kheno ang phainai. So please comment khai di, kaham, ani channel kwtal khe ba subscribe khai di, subscribe khaina bagwi ta pok di, ang jotono koina muchungo. Jodi chajak kha hwnkhe, je kokno ang force khaiya, ano chajak kha hwnkhe ba ani channel no chajak kha hwnkhe, ani video no chajak kha hwnkhe no comment khai di, tai subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon no click khaina bagwi ta pok di, joto ani all viewers song, tai ani channel kwtal hwnkhe ba ani video no chajak kha like khai di, please, jotono koina muchungo, hwnkhe ang pore khe, chini chair, nini chair khoroknwi na, okay, pokore khe joto please kaham da, okay, bai ni saka 11 like done, okay, bai belai no hambai, bai Elina 11 like done khaimani bagwi, hwnkhe ang pore khe Santi Debbarma nini chwrai, nini chwrai kla wng kha ble bro. Nini chwrai kla wng kha ble bro. Dara ang buji mali nwng tamo jani saka Purubi saka Pur. Hello. Hello Purubi, belai no hambai, bukhuk, acha sikla, yes, yes, sikla wngkha. Hwnkhe belai no hambai da Santino. Hwnkhe bukhukjwk, bukhukjwk Purubi Debbarma nono, tabuk nogo phaijak de nini chwrai rok. Ma buso, yes, ang nogo phaijak no, ang miya no nogo sok phaio. Hwnkhe nono belai no hambai, comment khaimani bagwi, nwng borok ni twi comment khaikha sakani do, please. Bukhukjwk Purubi, belai no hambai nono, ani live stream bo ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Hwnkhe ani chwrai rok maknwi duijona. Hwnkhe bai Elina buphuru phaikha sa para o, ang miya o phaio bai, miya o ang sok phaio. Hwnkhe ang tabuk para thangya kho, ang khana o para thangnai, tabuk hwnkhe ang Agartala siko, hwnkhe miya o Agartala sok phaio, hwnkhe ang tini ang thangna tongmani, but tini kisa ang samung rok preparation rok khaikha, hwnkhe kisa shopping rogo thanglaikha, hwnkhe canteen rogo thanglaikha, nogo thangna bo khana nogo thangnai, khana nogo thangya khwnwi prai 10-15 din pore teisa ang Agartala phaijaknai ta. Hwnkhe ang pore khe Olok sakha, okay, ang thangkha, dara, ang thangkha, dara, ang maina, ang naina muchungmani bachino nukha, nukha ba thangsinai. Okay, okay, mwnai, belai no hambai, nono phai kaham, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Good night, imang kaham nukdi, kaham kwrwng khe tongdi, belai no hambai. Ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi mwnai Olok, and bai Dipali saka, khaswrang, khaswrang kha tini nini live nugwi agini kisa, agini kis khorisa, agini kisa khorisa nungjak nini kumui bai. Acha, acha, acha. Kok kwrwi, kok kwrwi bai. Hwnkhe kumui nini logi da bai saka de kumui nogo tong. Hwnkhe kumui ani logi tongkha, kumui no ani torof se hi kumui. Kumui jodi tongkha hwnkhe kumui no ani torof se hi kumui hinwi ang saka, nwng kumui no sadi. Bai Sompili saka, hello bai Sompili, hambai, belai no hambai. Hwnkhe YouTuber, YouTuber Yasika saka, acha, hwnkhe Olok, Olok, YouTuber Yasika tabuk je samani, abo hwnkhe sabo norok saimano, abo ani logi nini bachwi ni channel do, YouTuber Yasika je samani, abo khe nini bachwi ni channel, agi hwnkhe Malobi Vlogs tongmani, tabuk khe YouTuber Yasika wngkha, bumung bo change ma khainai. Hwnkhe Elina Debbarma saka busa sikla sok tongwi si ano bai ringo. Okay bai, tabuk ringsinai hwnkhe tabuk mwnai ringsinai saka tabuk. Hwnkhe bai Olok saka Yasika mwnwi khe, hwnkhe bai Srada Debbarma khe hai khe no, hai khe no tonglai di family rok bai, tongthok, chathok, chathok khai bai belai no hambai. Bas norokni asis bai kaham khe tongnani bagwi belai no hambai nono, ani bagwi wish khlaimani bagwi. Norok bo kumui ya baksa, am hai khe no tonglai di, kaham kwrwng khe no tonglai jadi jotto ani bayap song takhuk tei bukhuk song. Sudu bai no simi ya jotto no, hwnkhe bai Srada bo hai no sao. Hwnkhe belai no hambai, Dinesh saka takhuk ani child khoroknwi son and daughter. Yes, ani bo same to same, same to same, khoroksa bwrwi okra chara kusu ani khe. It was a funny live. Okay, funny live bai Sompili saka, Dipali bai tamo juda tini, bai Dipali kisa juda bo tini do. Bini kisa mind, mane kisa juda wng tongo ta bini. Hai da khe mood alada wng tongo. Hwnkhe ang pore khe pura tongthokjak norokni bagwi. Okay, bai belai no hambai. Tongthokjakmani bagwi, ang belai no tongthokjak kha tini norok ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, ani live stream phaimani bagwi. Onek din pore tini ang live stream o phaikha, aboni bisingtwi phano norok phaimani bagwi ang belai no hambai. So joto viewers rok please norok bo comment khai di, sab sabo tong, norokni comments ma khe ang belai no khusi wngnai, tongthokmung phainai. Hwnkhe aboni bagwi jotono koijao. Hwnkhe ani channel jodi kwtal hwnkhe please subscribe khaina bagwi ta pok di, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pok di. Hwnkhe bai koni je khurisa nungjak pho Dipali. Dipali tini bai samani, yes. Bole sao bai bo. Hwnkhe chini bai Dipali ni bwkha kaham, amo bagwi se bo tini sai khana di omo hai khe, ya khe bo bwkha kaham ya khe bo sara sakha omo hai khe saya. Hwnkhe bwkha kaham ba bo sai khana di kha, okay. Hwnkhe ang bwrwi khe, hwnkhe no internet, no internet sakha dara nini para borosa, no internet mwnai ani para hwnkhe Kamalpur, nini para bo jaga tong number toni comment khai please sagradi ano, no internet please. Hwnkhe tamo sa bai Dipali, okay, tamo sa bai Dipali, bai sara sakha, charai tor, charai tor, tor phano bura wngya kho, yes bai, ang to bura ya khona, akon sikla sing khe ba boroni bura nai bai sagradi do. Tabuk si, Tabuk si sikla bwsa sai wngo hai de bai na. Ani mati ano nahalai tongo naisik khe nai. Ani bwsa si ano naisik muni hakhe naisik tongo ano. Noni ani kokno khwnabai konai. Hwnkhe kok kwrwi. Hwnkhe khurisa nungjak ba, khurisa nungjak ba, bai Dipali bo marno ta, yes, bai Dipali ta marno, hwnkhe bai Somri saka, tini juda bo kani, kani bai Dipali, bai Dipali tini juda, bo juda no, hwnkhe bo already bo saino paikha ki tini ang nung khurisa najak hinwi kok kwrwi, khurisa khurui ba kok kwrwi nok bisingo kumuya baksa. Hwnkhe bai Balobi tamo lip rok khailiya sa. Bo actually tamo jani khailiya, bo kisa khainani muchungjak hai tongkha ta, amo se ang bogoi. Hwnkhe bono ang tabuk sana bono kisa khaidi, live video rok khaidi, content rok banokdi hinoi. Ang bo chaitongnai, manlai sini demand, demand si nwng boro. Don't worry, nwng boro. Don't worry, coming soon our Tiprasa people demand. Yes, ang bo belai no khusi wngnai jodi mankha hwnkhe ba phaikha hwnkhe ba. Hwnkhe Da Santi nini para boro, boro si himani ono sa ang pogwi thangkha. Da Santi nini para boro si himani please sagra de, chwng kuni malaini ano bo se belai no malaini bagwi excited wngjak. Hwnkhe bai Dipali saka, abo hai bo wngnani nango. Yes, ahai no nango bai Dipali. Hwnkhe tai tamo sa abo nwng bo saimano haiya da phuji borok bo. Yes bai, ahai no ang bo agi o ani logi song baksa achugwi ang bo party khaio. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang yakar paikha totally. Hwnkhe ha yakar sugo bole tamo o kisa ta kaisa o beer rok ha kisa kisa ang ani logi song baksa khe nao ta. Hwnkhe otherwise ang tei amsuk mane nisa jinis hwnkhe ang onek yakar paikha. Ang bo kita bai do. Hwnkhe kok kwrwi, hwnkhe ang jehetu buino bo kok sana nango, hwnkhe ba ang niji sakha bai thik wngkhe se ang buino sai manai. Ang thik kwrwi hwnkhe ang buino bahai khe motivate khainai ba na. Ang sawi se tongo, hwnkhe hai de ba na, hwnkhe o kok no kunu kok kwrwi, hwnkhe koni kaisa khe tamo video rok, video riya, balukma, balukma hai mwnai Malobi. Bo bo haino balukjak, ang bo haino video rok rijak ang tongkha ta. Bai ang kisa jora kesep ni bagwi video rok content banokjaya. Kono nai aswk nwng nogo de phaidara. Yes, ang nogo phaidara mwnai. Nwng bahai tong saka, bahai tong sakra de, belai no hambai nono ani live stream phaimani bagwi. Korona Reang nono ang nogo phaijak no, ang miya nogo sok paio. Norok bahai tong sakra de, 12 like done. Thank you, belai no hambai. Belai no hambai, mwnai Korona. Dakti comment pori di. Yes, ang dakti comment pori sinai. Okay, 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 okay. Bai Malobi no phunuk di, ang bai Malobi no phunuk able, tei bai phunuk sinai bai Malobi. Tisa phaikha de, please do. Tisa phaikha de, nini bo demand phai tongkha, nono phunuk nai na. Yes, nukha na. So, how is it? Bai tong sakha de. Okay, buyo comment pori tongo, bini comment bo. Hwnkhe, ani chare baksa comment pori tongo. Okay. Hwnkhe bai Malobi phunuk di. Okay, oi Alina sis, ani churai si charok tongo. Okay, bini churai si charok tongo. Bai Dipali saka, tamo Dipali, tamo dampli, tamo dampli ha, okay, bai tamo sampili muni khe no sok ba. Hwnkhe bai ni saka, ho bai saka, oi mora mai, mora mala, tongwi live khailiya. Nwng sadi mora, okay, nono Malobi no, nono sungwi tongkha, nwng comment khe sakra di please kisa. Hwnkhe bai Sampili saka thik ya da bai, bai Dipali, okay, bai no saka Corona COVID-19 welcome, welcome taisa virus. Virus sadi, okay, belai no hambai norokno comment khaidi hai kheno, tamo juda hinoi, tamo juda nung man, nung tini, okay, hwnkhe kisa juda no bo tini, hwnkhe bai no saka, Kumui Mithun belai kopal kaham bai Malobi amswk bwrwi naithok duithak manma bagwi, okay, belai no hambai. Saniya kopal ani de kaham, na kopal bini de kaham, ang saimaliya ta. Bas, it's okay bai, belai no hambai nwng tini wish khaimani bagwi. Bai Karona saka akon olok, okay, olok, YouTube ya suka ha, ha, Dipali bai, okay, bai Dipali saka da, bai Sompili ha, munikha, eka pore ke saka, o abo basui de, abo basui de, angle bono mora, mora ano munui si, munui si hin tongo. Okay, acha, munui to, munai si hin tongo, bobo. Acha, hwnkhe bai Santi saka ta saka hor, okay, hor kaham, cricket si naigrana bro. Okay, kok kwrwi dara, belai no hambai hor kaham nono bo. Naidi kaham kheno cricket naidi tei hor kaham tei imang kaham nukdi. Bai belai no hambai, tamoni Yasika, ha ha. Tamoni Yasika, Yasika sabo sereman. Nono no samani Yasika agi hwnkhe Malobi Vlogs tongmani, tabuk khe Yasika wng thangkha channel palok dikha. Hwnkhe she is my daughter, abo ani bwsajwk si. Ang sanai tabuk je Yasika hinwi je comment khainai, abo ani bwsajwk si do. Hwnkhe ani ma ting si amo, hwnkhe agi o hwnkhe bini ma chalogo ta, hwnkhe tabuk khe bo khailiya bo borok khai tongkha do. Hwnkhe Bulon Debbarma saka, bro nwng tamo khlai kisa sai riga di please, ang kunu khaiya. Hwnkhe abo je saimani khe saimankha, hwnkhe je saimanya khe ba ano tajoli de nakar di ano, ang live video ni bisingtwi ang sawi manya, tamo hwnmale, ang baksa joto kokno live video ni bisingtwi sakang khe chaya wngjago ta do. Hwnkhe amo bagwi ano nakar jadi, ang tamo samung khai, tamo samung khaiya, abono ang kisa highlights khe ang ma tonwi sinai. Jodi khnana muchung khe mano, amo baksa ani Facebook ni bisingtwi amo baksa comment khaidi, message rohordi. Hwnkhe personally kok sakha hwnkhe ba sawi mannai, otherwise social media twi ang saya wng tongkha tabuk Bulon, takhuk Bulon, please ta joli di, ano nakar di, pa bai corona no nukya, nukya balok kha ble, biyang kumai tong bai kha. Okay, bai corona nukya balok sukha po, no internet saka, dara nini pa, mane tom nini pa, nini para boro ang saka bole ani para Kamalpur hinoi, ani para Kamalpur do, no internet, ani para Kamalpur no, ale saka, YouTuber Yasika by Malobi ni channel, yes, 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 YouTuber Yasika, abo bini channel no. Agi o Malobi Vlogs tongmani, tabuk hwnkhe YouTuber Yasika wngwi mane channel palok rikha. Abo ekdom ni channel bo hamya bumung bo, ang bumung palok ri sanai tabuk, ang palok rinai kaisa. Okay, no internet saka Bisramganj, okay, kaham kok belai no hambai, hwnkhe no internet ni se, okay, YouTuber saka, okay, Dipali saka, o, Tony kisa juda, juda norok. Okay, comment porinai, okay do. Abo norok ni kumui no, norok kumui no ano yakarwi thangnani, thangna naikha UP, UP o dukho, oho, bai, amsa dukho tana ne kumui no sadi UP phaikha ma malai di hinoi do. UP phaikha ma malai di hinoi, bai Dipali ang comment kisa dai ma pori sinai, nung sikla bura, si dara Mithun, yes, sikla bura, ang sikla bura. Sikla bura bo, okay, bai, se bole, dakti pori tongo, hwnkhe bwsarok mokol phililiya na, Malobi, okay, bwsarok mokol phililiya, bai Dipali saka, hang tini juda, jado si kisa, dompil, okay, kisa juda si, bai saka, o bai, okay, bai Sopli saka, kisa, is bai Dipali kunu wngya, ha, ha, tongkha, bai, khe bo hamjakma bango, yes, ama hino hamjakma bango, bai, hachal tongkha, hamjakma bango, kok kwrwi, ne kumui Mithun, kukui bwsa no phunuk di, kisa, phunuk di, please, phunuk ka bini thaichuk ang iko yang phaikhe mo ting, iko, yang phaikhe, phaikhe. Iko, iko. Oh my God. Nukha na? Bo bo ani, amo baksa achukjak. Hwnkhe tei masa hwnkhe uyango kisa hachalo bo TV nai tongo. Bo kisa amsuk rok ya tongkha ta. Hwnkhe amo pore khe nukha na bai, wngkha bai Elena, please sakra de. Hwnkhe bai di, oh, hi de, Dipali, abo khe bai saka, bai Dipali, golmal hai bhai sab, okay, golmal Asran, Asrang, dara nung Indian Army de khai, West, I think amhai rok phano mano. Kok kwrwi belai no hambai, nwng borok twi call kaisa khe please ano. Hwnkhe hi, hello, hi, hello. Sumaji belai no hambai, ano live stream phaimani bagwi bahai tong secretary do. Kaham kung da tong. Hwnkhe olok saka nwng kaijak ya phano 30 years, 30 bosorni bura wngma muchung tongo, muchung tongo. Dara tabuk bo, tabuk bui belai no ano chura hino. Ano chura, ano churai hino. Nwng to churai no ekdom nwng to charai si kongkha ba. Nwng to onek chikon sikon tabuk. Hai dibo na kok kwrwi nini onek, onek jora tongkho. Ang busy ni bagwi kok kwrwi, okay. Hwnkhe akon hor kaham Mithun plus Malobi mwnai. Okay, belai no hambai. Bai, to mane, bai Srada no, bai Dipali saka, Mora Sompili, tom saka, Mora Sompili ang nini comment lok saka na, dini ang kisa dagdi comment pori sinai do. Ani dara bai, ani dara bai time no, time pass, time pass malaio. Ani dara bai, ani time bai time no pass, time no pass time malaio. Acha, ang baksa first time malai na kok kwrwi dara, tabuk malai na tongnai ani video nai di, ani kaham kaham video nai di. Comment khe di oro nai kone bahai ma tongjak kha ani video nai kone do. Okay, belai no hambai, ang baksa kurungwi tongmani bagwi thank you. Dara Indian Army de khai, okay, hai phano wngkha na, khapika, alina, okay, belai no hambai, bai kurungno saka tini naithok tongkha norok kunui, okay, belai no hambai. Hwnkhe bai Sompili saka, bai Dipali ang sai mano, ang sai mano nwng ani bai no, okay, bai Dipali ang sai mano nwng ani bai no, okay, YouTuber saka, okay, bai Dipali saka, tini kok se norok bai mar khe khatang tongkha bai, amo khatang tongkha belai no norok baksa malai muchungo paro phaikha hwnkhe parani borok baksa malai muchungo, joto bai malai muchungo hwnkhe ang saboni nogo thangnai, joto nogo thangnai ang, ano invite khaikha, but invite simi se khai di, ang thangya tongkha nai di, ano ang thas thangnai, thik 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 no so. YouTube saka bai Dipali nini nok, nini nogo phainai do, okay, bai Dipali nogo phainai, bai Sompili saka dance khe phurukha, Bulon Debbarma saka, okay, okay, belai no hambai bai Dipali, Dipali saka, oi Sompili ta joli di do, hamjagwi se kok sa, okay, bai belai no hambai, olo saka comment, comment lok suka, okay, comment lok suka, okay, dakti pori, yes, ang dakti pori, basui comment lok sukha, dakti pori di sadi, okay, ang phai tongo, phai di Yasika, okay, phai di Yasika, joliya bai funny si khai, okay, hwnkhe basui bo teisa, basui bo tepsa khai si rio, uma, basui bo pa, basui bo tepsa khai si rio, YouTube Yasika saka, okay, Sri Porna Saha, hello, Sri Porna Saha, hi dara, kaham de, yes, ang kaham tongo, Sri Porna, Sri Porna Saha. Nwng to jehetu Bengali singnai, hingke saha sika Bengali singnai khe chini kok bahai khe man ba, okay, kok kwrwi ba, kok maha, kok swrwng kana. So, belai no hambai ani bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, ani channel katal hingkha, please subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, Sirpona Saha. Thank you so much, belai no hambai ani bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, thank you. Bahai tong secretary dok kisa please, Olok Debbarma saka mayo busy ba, busy ba nini size si torna nai tongkha, mayo busa, acha, mayo busa ni sa, ani sa torna nai tongkha. Okay, ang ta back wngkha, Mithun bai, Malobi, good night and sweet dream bai, belai no hambai nono, hor kaham tai imang kaham nukdi, kaham kwrwng khe khana phungo bachawi konoi kaham samung tangdi, kaham samung yapri sili bai. Hingke kaham kwrwng kheno kaham vlogs banodi ang wish khenai jotoni bagwino. Thank you so much, amo se kwrwngwi tongma bagwi bai, bai Sompili, oi ang churaiya, sikla bura, sikla bura wngjak se toni, acha acha kok konoi sikla bura wngjak no. Hingke but ani bagwi to khe chwrai no bre na, ani to 33 years old wngkha hingke ba, hingke nwng to ani chwrai 10 years ni chikon hingke kok kwrwi na ani mwnai ba hai sakha tang. Hingke bai rena saka mai da chalaikha, ang to mai chaya kho bai no mai da chakha, chaya kho, Alina si, okay. Hingke good night, Kumui Mithun, okay, bai Alina, good night, belai no hambai. Ang nono bai nugwi tongo agini simi no, hingke ba ang bai no nugwi kok sasinai. Kumui nung, ano Kumui nugdi, ang nono bai nungnai do. Tamole ang nono tabuk ani sali hinwi kok sakhe tongthok ya wngnai, ang nono bai hinwi kok sasinai, nung ano Kumui nugdi ta do. Nung ano Kumui, ang nono bai, okay. Hingke good night, good night Alina sis, okay, good night Alina sis. Acha, comment tabuk sukuno paikha. So thank you so much, ang masa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers takhuk tai bukhuk chwngno. Hello Rombi, Robi, welcome to my live stream Robi, belai no hambai ang masa kwrwngwi tongmani bagwi. So thank you so much, thank you so much, belai no hambai. Hingke bahai tong secretary Robi. So please, agar ani channel jodi katal hingke ba subscribe khaina ta pokdi, tai ani video no, ani video jodi chajak hingke ba like khaina ta pokdi, like khaina options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khai di, dot, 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 then o jaga like ni options phano like khlai di. Tai ani channel katal hingke ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon click khaina ta pokdi, jehetu ani bo motivational ebo educational channel. Ar protek video upload khaima loge loge nong thani notification sobainani bagwi. Belai no hambai, hingke nini sulai to chwrai no hai phano tabukni dino bai, tabukni bai sulaina hingke sikla bura wngkha. Yes, obviously. So, ano nakardi, aboni bisingtwi ang nono samani bagwi kok kwrwi, sikla to thikno tongo, belai nwng actually, mane thikno tongo, 23 to onek sikla no hai deba na. Hingke mane kok sari satai sajak ting kha tamo hai. So, mind ta khlai abo no dom. Mwnai Olok, okay, ang pore kai, hi Robi hinwi saka YouTuber Jessica. So thank you guys, belai no hambai amo se kwrwngwi tongmani bagwi, ang tei bisi jora twi tongglak. Tini first time ba ang onek dini pore, onek dini pore live video phaikha hingke ang tini norok baksa kwrwngnani bagwi ang tini bisi jora twi tongglak live stream o, da ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi, first of all to thank you so much joto viewers takhuk tai bukhuk chwngno, ani channel o kwtal hingke ba subscribe khai di. Joto bayap song takhuk tai bukhuk song subscribe khaina bagwi ta pokdi. Jotono ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi ha ha, ha kuno wngya, kuno wngya dara chwrai, chwrai no kok kwrwi. Hingke actually, nini face ta kisa ekdom 15 years hai rok nini mwkhang ta onek chwrai hai. Nini hair style rok ang really ang belai no hamjago nini bwkhanai, nini hair style no ang belai no chajago ta. So ang to, ang bo chala no, nwng bo chala no, hai phano hingke belai no ang chajago ekdom, so looking like handsome, belai no handsome nwng, mwnai Olok, belai no chajago no. Hingke just funny si khayo, do please don't mind, it's okay, no problem, I know, I understand about it. Kok kwrwi ang bujio joto kokno. Hingke kok kwrwi mwnai bahai nwng mairok saka saka de. So guys, please ba comment khaidi norok bahai tong, sabo sabo tong ani live stream o. So please comment, ang bo kwrwngwi tongdi. Comment khaidi sabo sabo tong, dara kok khai hai si do. It's okay, no problem, kok mudi. Sadi tamo sanai muchung. So guys, sabo sabo tong please comment khaikhe di, only seven view atomsa ani viewers onek kom wngwi thangkha. Sabo sabo tong ani live stream o amo sa kwrwngwi tong. Please comment khaikhe di, norokni comment ma khe belai no naithok jaknai, belai no khapang srangwi phainai. Omo khe sabo tongo, thank you so much guys, ang belai no hambai, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, ani live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai joto viewers takhuk tai bukhuk songno, sabo tong please subscribe risa. Ang dagai ma khe ang thanai. Hi ka hai re? So guys, thank you, thank you. Olok saka haino hai, chwng khai tornani jora, jora, jorano, Kam mang si ma khaio hinkhe ba torliya ta dara. Boros kwbang phano, boyos kwbang phano tor manliya. Nwng actually amo hai ado, amo hai ta wansukdi. Samung to khaio to thik ase mano, but kisa amsuk hard kam bo ta khaidi ta. Hinkhe normally khaidi. Hinkhe tei kaisa kok hwnkhe tamo, tormani jorao samung kwrak khaiya khe tor manliya, amo hai kunu kok kwrwi. But nini smile hwnkhe tei nini chehara se ekdom kisa tom sanai tabuk, kisa chwrai hai ta, hwnkhe abono kaham, abono ble na, hwnkhe buile bura wngwi si chwrai hai khe tongna muchungjago, hwnkhe nwng khe tei chwrai hai sama se nwng hamjakya hwnkhe bo chwrai hai khe tongmani no kaham wngjago ta, hai de ba na, hwnkhe kok kwrwi mwnai, kaham no, hwnkhe so nwng onek cute wngwi tongo, sana thangkhe onek handsome, nini hair style rok ang belai no chajago. Sai Bhagwan bo ano nini hai khe hair diya khe amo tei kisa handsome wng tongo. Hai da na. Ani chwrai aro nogo mwnwi tongo. Family conditions hamya ni bagwi belai no kam ma khaio dara, belai hard work samung khaina nango dara. Acha abo to bujio ang bo. Jotoni no families tongo, jotoni families no bak, jotoni families no amsuk grow wngya, amsuk kaham wngya na. Kaham wngya bolte amsuk ganang rang puisa to kwrwi chini, chwng jotono gorib, ang bo gorib no, ang tabuk job manai, job khlai si ang kisa kaham wngwi tongo, otherwise to ang bo haino wngkhamu, same condition wngkhamu, hai de mana. So kok kwrwi, thank you dara, okay, belai no hambai, belai no hambai mwnai, olo please sab sab comment khaidi norok jotono, kephano comment khaina kwrwi tabuk, norok comment khaiya khe ang bahai khe kok sawi tongnai, sai sung kok sawi tongnai de. Hinkhe please comment khaidi sab sab tong ani live stream bo ang bwsa sab sab tong kurang bwsa kurungwi tongnani bagwi, norokni dear friends song, sab sab tong please comment khe sagradi kisa. Belai no tongthoknai norokni comment ma hakai. Suma thajingo kaisa Suma hinwi phaimani chini bukhuk Suma boroni wngkha please comment khe di. Nwng tora tongkho ani live stream bo. Please comment khe sagradi. Bukhuk Suma nwng tong hakai comment khe sagradi please. Nwng ani live stream phaimani bagwi nono belai no hambai, kha bai nono welcome khlaio. Ani channel katal hinkhe ba subscribe khaidi, subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon click khaidi, jehetu ani bo education channel. So all of you guys, bahai tongbai lai, mairok da sakha, dibuni saripani mairok da sakha, please sagradi. Ang tei bisi tongo, 11ta baisa khaija? Ha? Not 3 years. I 3 years, not 3 hour. Okay, so, dear guys, khana bo haino hai ang kaisa kainwi topic no tubui phainai norok baksa kurungwi kaham kok salainai. Amo jora ang bwthak sinai, ang tini tani male hor thukka, ang time se naijaya, tabuk se naijago, tabuk nai male 11ta bai sakha. So kok kwrwi jora ba norok baksa kok sanai, ang baksa kurungwi tongmani bagwi jotto ani bayap sono belai no hambai, oro thank you da, nwng koita o live khai khaisa dara. Ang koita o live khaikha, ang time se naijakliya bele tini live khaimani. Na, 9:45, 9:30, 9:45 rok khaijak kana. Hingke ang tabuk bwthak sina o sora twino, hingke khana simi ang kaham khe topic twi phainai, khana o tang khai manglak, kisa dini pore ang kisa khainai. Hingke tongdi bachwi ni channel sub khai phai tongo. Ang okay khaidi bini channel kok kwrwi, hingke welcome nono bini channel o kok kwrwi, haiphano ang tong sinai. So joto ani all viewers song, takhuk tai bukhuk song belai no hambai ang bwsa kurungwi tongmani bagwi kok kaham hamya swlainai ani bo joto viewers song takhuk tai bukhuk song ani channel o. Norok jodi kebo katal hinkhe bo subscribe khaina ta pokdi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi, jehetu ani bo motivational channel, educational channel, hingkhe abo bisingtwi kok kaham kaham swlainai norok baksa. So thank you so much ang bwsa kurungwi tongmani bagwi norok joto baksa no kaham kok swlainai khana o haino hai next live stream ni bisingtwi ang norok baksa malainai tei kaham kok kaham swlainai. Amsukha no bwthak sinai, tongadi bachwi ni channel subscribe khai tongo da ang. Comment check out khai di please. Okay. Bachwi ni channel check out khai di. Okay, bo channel check out khainai bono reply khainai do. Bono no reply khainai bini channel no nwng jodi bini channel subscribe khai. Okay. Okay, Olok mwnai, okay, nono bo okay hinwi saka. Phiya ba ang oro no mwthak sinai ani live stream ang tei bisi jora tei tongliya do. Hingke please support, okay, hingke bachwi ni channel, okay, it's okay. So jotono no hor kaham and good night, jotono no bye bye and joto Tiprasa takhuk tei bukhuk suno. So I love you all viewers, all subscriber, dear friends, all guys. Belai no hambai tai, so thank you so much and love you all of you Tiprasa peoples, love you so much. So belai no hambai ang bwsa kurungwi tongmani bagwi hor kaham and good night and sweet dreams sabiko. Imang kaham nukdi joto takhuk tei bukhuk suno belai no hambai. So good night.